Saat di mode perkawinan seperti ini itu biasanya memakan waktu tidak terlalu lama ya. Paling lama itu sekitar nggak nyampe 1 minggu ya dalam perkawinannya. Aku nggak mau, biasanya kalau dibuka pintu kayak gini itu langsung apa dia. Nah ini masuk dia. Nah ini si tukul kita ya, dia pindah ke kandang sebelah. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama channel Hobi Burung, channel yang membahas tentang berbagai macam burung, yang jelas tidak membahas burung yang ada di dalam celana kalian. Hehe. Halo guys, selamat pagi semua. Mohon maaf ya kalau di sini berisik ada suara ayam, karena ini adalah ayamnya bapakku dan ibuku. Ini ayam bangkok semua sobat. Nah ini gede-gede banget ini. Hehehe. Oh ya sobatku ya, hari ini kan libur kerja itu ya, karena hari ini itu adalah meringati sebuah, apa itu namanya ya, meringati apa Islam gitulah pokoknya sobatku ya. Jadi sekarang itu libur kerja, jadi aku mau bikin video. Wah itu pastor kita udah gacor-gacor di sana sobatku. Oh ya saudaraku ya, jadi di video kita kali ini sobatku ya, jadi itu berisik kali murainya nih, nggak bisa konsen aku. Tunggu sebentar sobat. Oke sobatku ya, jadi di video kita kali ini sobatku, jadi itu aku mau kasih tahu bahwasannya jika murai batu gembung di saat kita di penangkaran itu adalah suatu kabar gembira saudaraku. Jadi nanti saya kasih videonya di sini, karena kemarin itu sudah kepantau burung itu kondisi lagi gembung-gembung ataupun bulunya itu membentangkan kedua sayap. Itu adalah salah satu kode kode bahwasannya burung tersebut adalah sudah mulai perkawinan saudaraku. Alhamdulillah, itu yang di pojok sebelah kiri itu sudah bertelur saudaraku. Yang di kolam nomor 2 sini ini baru bertelur juga. Ini yang di sini udah bertelur. Ini betinanya kurasa lagi angkrem entah gimana ini, soalnya pagi-pagi nggak ada ini. Dan untuk yang di sini, yang di kolam pertama ini saudaraku, ini belum berjodoh ini, entah kenapa nih, si perawan ini susah banget berjodohnya. Nah oke, kita kasih tahu lebih lanjut dan lebih jelas ya. Kita kesini dulu. Nah, kita buka ini dulu. Ini sengaja kordennya nggak dibuka semua ya, karena di sana dia ada burung itu. Loh, ada burung murai di sana tuh, nampak nggak itu? Nah, burung ini agresif sekali kalau ada nampak burung baru ya.
Nah ini guys, ini hancur ya ekornya ya, karena ini lagi perkawinan, jadi burungnya ini memberontak sekali saudaraku. Nah eh, jadi kalau kita punya burung murai batu, kondisinya itu lagi kembung ataupun sayapnya itu kayak macam mana bergetaran ya, yaitu saudaraku, apa namanya ya, nggak konsen ini, aku ada kicau-kicau nih. Aku kalau ada burung ngoceh itu nggak konsentrasi sobatku. Tunggu sebentar ya. Nah jadi gini sobatku ya, jadi pas waktu kita di dalam kandang ternak ya kan, kalau kondisi burung murai batu ini sedang gembung, kondisi gembung ya kan, terus penggacorannya juga mulai kurang, itu adalah pertanda baik bahwasannya murai batu ini adalah masa perkawinan sobatku. Di mode perkawinan seperti ini itu biasanya memakan waktu tidak terlalu lama ya, paling lama itu sekitar nggak nyampe 1 minggu ya dalam perkawinannya. Dan lagi kalau dia di masa perkawinan itu penggacorannya itu agak kendor sobatku ya, akan tetapi itu nanti dia normal kembali, setelah si betinanya itu dia sudah mulai engkram, itu dia baru mulai stabil lagi ya. Dan ini untuk si tukul, alhamdulillah ini sudah mulai perkawinan, dan di sini juga dia sudah apa namanya ya, si betinanya sudah mulai engkram apa bertelur ini, tapi belum aku cek. Kalau yang di sebelah sana itu susah banget ngeceknya sobatku. Kalau di sini kan mudah, ini glodoknya di dekat sini aja ya sobatku. Oke, kita masukkan dulu si tukulnya ke kandang sebelah, karena si betinanya ini kan lagi bertelur ya. Kita pindah aja. Ini kalau cara mindahkan ini burung gampang kali sobat, tinggal kita panggil tukul, dia masuk sendiri. Tukul, masuk tukul. Tukul, tukul. Hei, masuk. Tumben ini si tukul nggak mau, biasanya kalau dibuka pintu kayak gini itu langsung apa dia. Nah ini masuk dia. Nah ini si tukul kita ya, dia pindah ke kandang sebelah. Ini jujur sobatku ya, untuk yang di kolam nomor 1 sini itu betinanya itu susah banget untuk penjodohan ya, atau mungkin karena dia masih dalam perawan apa gimana, kurang tahu lah aku sobatku ya. Jadi di sini kalau untuk betina ini, tunggu sementara. Nah ini untuk betina ini itu susah banget ya untuk berjodoh, nggak tahu aku karakternya ini gimana ya. Cuma dari segi gacor betinanya itu fighter banget sobatku. Akan tetapi kalau dia dikan sama si tukul itu dia lari-lari ya, maksudnya nggak bisa tenang gitu loh. Jadi susah ini kalau untuk masa perkawinannya sobatku. Tapi itu betinanya udah birahi tuh. Betinanya sudah birahi, cuman nggak tahu ini kok agak sulit ini menjodohkan burungnya ini. Itu padahal suaranya sudah suaranya kik itu adalah sudah birahi ya mas. Nah itu kalau murai batu ada suara kik, nah salah satu burung sudah memiliki birahi. Akan tetapi kalau sempat dia di dekat sama si jantan, dirayu seperti itu kan, cuman si betinanya itu lari-lari sobatku. Bahkan kalau setiap hari di sini si jantannya si tukul ya, itu dia bisa sampai bersembunyi ya, sampai dia lapar nggak mau makan, itu nggak tahu aku apa penyebabnya, mungkin karena takut sama si bejantannya. Nah ya sobatku, itu di sana alhamdulillah ini yang ekor panjang sudah apa berjodoh ya, itu dia ngecek itu
itu dalam feeling aku paling sudah ada 2 telurnya ya, feeling saja. Cuman di sini aku tidak mau melihat dan tidak mau menengoknya, nanti takutnya stres karena ini adalah pertama kali burung ini bertelur ya. Jadi nggak usah kita ganggu-ganggu dulu, biarkan burung ini tenang. Kalau situ kan udah biasa ya, kita ambil telurnya, kita cek telurnya, bahkan kita ambil anakannya, itu sudah biasa ya. Biarkan burung ini jangan pernah kita apa dulu, biar tidak stres dia ya. Alhamdulillah si tukul sobatku, semenjak ada pejantan ini ya, itu suara materinya itu semakin banyak ya. Alhamdulillah semenjak ada ekor klewer ini. Nah ini si tukul itu mentalnya semakin fighter ya, semakin fighter, bahkan penggacorannya juga sudah mulai oke lah. Aku gak berani ngecek di sana telurnya sobatku, nanti takutnya stres burungnya. Nah, jadi di video kali ini sobatku ya, jadi aku mau ngasih tahu saja bahwasannya kalau ketika kita memiliki burung murai batu yang sedang di dalam kandang ternak, itu menggembungkan bulu, percayalah sobatku ya, itu adalah kabar bagus. Itu adalah suatu masa dia mulai masa perkawinan ya. Dan nggak usah khawatir, kalau sudah mulai masa perkawinan kita cuman menyetel makanannya saja ya. Kita setel pola makanannya yang bagus itu seperti apa ya, mungkin kalian bisa mengerti ya. Kalau di sini kalau untuk pemberian jangkrik itu kalau bisa dikasih takaran saja, nggak usah banyak-banyak. Dan kalau untuk ulat Hongkong aku sarankan dikasih sedikit saja, nggak usah banyak-banyak. Nanti kalau dia sudah mulai beranak, keluar anaknya sudah menetas, barulah kita jangan pernah telat gitu saja saudara-saudaraku ya. Ini gelisah kali si tukul ya sobatku ya. Dia tuh bawaannya pengen masuk aja ke sini, entah kenapa nih. Coba kita masukkan lagi. Aku kalau sama si tukul ini sobatku, kalau dia mulai gelisah, itu aku masukkan ke sini ya. Aduh. Kita masukkan dulu ya. Tukul nih gimana ya, karakternya agak lain ini. Ini kalau dia sudah mulai gelisah itu dia pengen masuk di kandang sebelah ya. Kita biarkan dulu dia mau masuk atau enggak. Nanti dia udah mulai masuk itu. Nah, inilah tukul ini memang aneh, dia pengen kali ke sana kemari, pengen punya istri 2 tapi yang satunya nggak mau. Ejo lagi berjemur sobatku, ini lagi birahi tinggi ini jemur. Ini kandangnya baru guys, dan ini pleci kita. Oke guys, dan ini adalah murai pastol kita ya. Ini mau membentuk mentalnya, jadi kita taruh jauh-jauh di sendiri, kita embunkan dan kita jemur ya, penjemuran. Ini alhamdulillah sudah mulai penggacoran ini saudaraku ya, pastolnya sudah mulai mau ngotot-ngotot suaranya ini. Jadi kalau ketika si burung dewasa gacor itu dia sudah mulai gacor juga ini burungnya, mulai ngotot-ngotot juga ini. Ini pastol kita udah cantik ini saudaraku ya, udah ngotot-ngotot aja ini. Kalau kita di kandang ternak enak banget ya dengerin suara gacornya burung, apalagi kalau di sore hari. Waduh, kalau di sore hari itu wah suaranya itu ribut banget ya. Si tukul sama si ekor panjang ini kalau sempat gacor, wah enak banget sobatku. Keuntungan kita memiliki burung itu di saat kita stres itu enak. Kita dengarkan burung aja udah
bawakannya enak banget sobatku ya. Oh ya saudaraku, ini adalah kabar gembira bahwasannya si kacer ini sudah menetas anakannya 2 ekor. Tapi nanti kita buatkan video sendiri ya, karena kita tidak mau kita campur-campur. Nanti nggak enak lah nanti kita campur-campur saudaraku. Ini udah menetas sudah sekitar 3 hari ini, baru kepantau kemarin. Nggak tahu ini kemarin itu sempat frustasi aku. Kok burung ini kok makannya kok banyak banget. Setiap hari dikasih habis terus. Ternyata burungnya ini apa sobatku? Udah menetas telurnya. Anakannya 2. Nanti kita buatkan video saudaraku ya. Nah, cukup sampai di sini saja saudaraku. Video ini tidak bermaksud apa-apa, cuman ngasih tahu aja bahwasannya kalau murai batu sedang gembung itu adalah suatu petanda bagus ya. Dan itu sudah mulai perkawinan. Oke, saya akhiri dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.